Ntawm no kuv yog Npliaj Tub Hmoob Lis, nyob rau Minnesota, ntuj qhua 8 hli vas thib 5 2013. Kuv yuav muab ntawm qhov no coj los kaw txog kev ua tsaug nyiaj nyob rau tsev poj tsev tuag. Ces yuav hais li no, yog yus tus hauv tsev, lawv muab nyiaj ces yus los ua tsaug, yus hais li no na. Ua tsaug mog, yeej vim peb tsev xyom cuag tias tau tsev ploj tsev tuag tsev ntsoj tsev ntsuag, ces ploj ib leeg qau ib tug, tam nthuav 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 ib sawv, nthuav ib nkog nthuav ib sawv, ploj ib leeg qau ib tug, tsev xyom cuab caij rau kev txom nyem rau ntuj nti, tam huab dub sawv npo hnub muab ci sawv npo hli, tam yeej yig tam yeej mus mas tsis, ces tsev xyom cuab tau kev txom nyem npog npwv los txog koj tsis cia li. Koj tseem xav neej xav tsav xav ntsuab xav ze, nyiaj txiag nto tshav ntuj nto, ces tuaj pab tsev xyom cuab ntaj tab tua qhua, ze lo li pov tam ncem txawb lauj. Ces nyob li hnub qab nram lub ntsis peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej ces ze yuav nco koj muam phauj tus tshav ntuj, yog zeej txoog tsev xyom cuab vuab nees tsis xws luag. Ze koj tus txiaj ntshav yuav nqa txiaj ntsig yuav ris xwb, yuav ywb yiav tuaj nruab siab yiav ywg tuaj nruab ntsws, yuav ua ncauj ntsus ces nco nyob tsis nrau, ces yuav ua ncauj zus nco nyob tsis tseg nawb mog koj muam phauj ua tsaug. Thaum ub tej laus mas lawv tseem ntxiv los hais tias, yog hnub qab nram ntsis ua lub neej xws li luag neej ces yuav nco koj tus tshav ntuj tsis txawm ua lub neej, ntshe koj tus txiaj ntshav txiaj ntsig yog ua tshauv ua theej yaj. Nim no peb nyob Meskas teb cov lo no ces peb tsis hais, peb tsis hais lo no na. Tiam sis peb hais tias yuav nco ntsoov nws tus tshav ntuj no xwb. Ces yog yus yog tus sab nraud ces yus teb ces kuj hais tib yam tab sis tig ntxais hais li no. Ua tsaug tsis, yeej vim niam tsev xyom cuab twb tau tsev ploj tsev tuag tsev puas tsev ntsoog, tam nthuav ib nkog nthuav ib sawv twb ploj ib leeg qau ib tug, tau kev txom nyem tsaus ntuj nti, kev quaj nrov dees daws tam nthuav kuab maj txiv suav quaj qee nkawd lawm niaj ib tog los. Tam huab dub sawv npog hnub ua ci sawv npog hli tsaus ntuj nti. Nyob li kuv muam phauj xuas nyog lub meej teev nyog lub txheej ua neej xws luag neej ces twb yuav nyiaj txiag nto, tias tshav ntuj nto tuaj pab nej tsev xyom cuab nta dab nta qhua kom ntshe lo li pov tam ncem txawb. Yeej vim kuv muam phauj ua neej tsis xws luag, muab tsis twb tsis tsheem tsis lauj, tias twb tuaj pab tsis tau niam tsev xyom cuab nta dab nta qhua, tias kom ntshe lo li pov tam ncem txawb los txhob ua tsaug, ua tsaug xwb mog sawv lauj. Ces lawv pe ces yus txhob pe, yus tsa lawv sawv xwb na. Ces yog hais tias thaum mus ua tsaug rau tom qhov faib qho su lawm es lawv faib qho su no mas yuav hais li no: Ua tsaug mog koj muam phauj, koj tsis cia li, koj xav ntsuab xav ze, xav neej xav tsav tias tsis hu los yog neej yog tsav, hu koj muam phauj tiag ntiaj teb yog nqaij qaum teg niag ntshav, qab ntawd yog neej qab nrau yog tsav los tias hu koj muam phauj. Koj tuaj koj tsis cia li tuaj, ces koj tseem cab yag cab nco nyiaj txiag nto tshav ntuj nto ib pas ob txhuv ntsiab nkawg qeb kheej nrog txiv npua kheej, ces ntshua ntawd suam txheej tuaj nrog zeej txoog tsev xyom cuab ib pas ob txhuv ntsiab nrog tsev xyom cuab nta dab nta qhua tias ntshe hlo li puab tam ncem txawb sawv tsees li puab tam ncej teeb. Nyob li hnub qab nram ntsis ces peb zeej txoog tsev xyom cuab txawj ua lub neej xws li luag neej ces yuav nco koj tus muam phauj tus tshav ntuj. Yog peb txoog tsev xyom cuab tsis txawm ua lub neej ces ntshe yuav nco koj tus muam phauj tus tshav ntuj xwb es txiaj ntsa yuav nqa txiaj ntsig yuav ris, yuav ris rawv ua ncauj ntsus nco nyob tsis nrau, yuav ua ncauj ntsus ces nco nyob tsis tseg, yuav ywb yiav tuaj nruab siab yiav ywg tuaj nruab ntsws xwb no mas koj muam phauj ua tsaug. Ces yus muam phauj sab nraud los yus hais teb li no: Ua tsaug tsis mog zeej txoog tsev xyom cuab, nej twb tau tsev txom nyem tsev kawm tsev quaj kev nyiav tam ntua kuab maj txiv suav qee nkawd ib tog tuaj. Nyob li kuv muam phauj txawj ua lub neej ces yuav nyiaj txiag nto tshav ntuj nto dej cawv nto, ces qaib noog nto ib pas ob txhuv ntsiab nkawg qeb kheej nrog txiv npua kheej, ntshua ntawd zoo tshuam txheej, nrog tus npua kheej nqaij txhiab kom qab ntxhaiv ntxhiab nqaij ci qab ntxhaiv ntxiv tias, khiav yeev tuaj luab teej tuaj nrog nej tsev xyom cuab nta rab nta qhua tias kom ntshe hlo li puab tam ntiam txawb sawv tsees puab tam li ncej teeb. Yeej vim kuv Muam Phauj ua neeg tsis xws luag ne, muab tsis tsis tseem tsis lauj tias twb tuaj nrog nej tsev xyom cuab nta rab nta qhua twb muaj tsis zoo. Niaj txiag nto tshav ntuj tsis nto, qaib noog tsis nto, tsis muaj dej caw nto, tsis muaj ib pas zoo ob txhuv ntsiab, tsis muaj zoo nraj npua txiv nraug kheej ntshua ntawv zoo thuam txheej tuaj nrog nej tsev xyom cuab nta rab nta qhua tias txhob ua tsaug, tsis tsaug xwb lauj. Ces yus tus nraud ces yus teb hais li no, ces mam mob rau nqaij sib chob ces pe ces tsum xwb ces yus tus mus nraud yus tsis pe. Tab sis tuaj tsav ces yus tau hais li no yus coj xyom cuab pe na. Ces ua tsaug ces tsum li xwb, hais txog kev ua tsaug ploj tsaug tuag. Mas yog lawv muab nyiaj no mas yus mam hais txog nyiaj tsiag nto tshav ntuj nto. Yog luag cab ib tug nyuj los yog ib tug npua tuaj, ib tug nyuj quaj qees nrog hauv qhua tuaj mas yus thiaj hais tias cab yag cab nco, yaj nco mas yog ib tug nyuj los sis ib tug npua mas thiaj hais ntawd. Yog luag tuaj hauv qhua nrog qaib nrog noog xwb no ces yus tsis hais yaj nco. Luag muab 20 peb plaub caug dua niaj ib puas nyiaj yus xwb ces yus txhob hais cab yag cab nco, txhob hais toom txheej toom li, ntau lawm. Ces yog luag Muam Phauj Loj luag nyiaj txiag los ntau hauv qhua tib si luag tseem coj ib tug nyuj tuaj thiab no mas yus thiaj li hais tias koj tsis cia li, koj nyiaj txiag nto tshav ntuj nto, qaib noog nto, toom txheej toom li, cab yag cab nco tuaj nrog xyom cuab nta dab nta qhua no mas luag yeej npaj ib tug tsiaj loj txhij txhua los ib phav nyiaj lawm mas koj thiaj hais na. Ho yog 20 peb caug dua xwb los yog hauv qhua xwb no ces qhov twg koj hais qhov ntawd xwb es kuv paub thiab kuv kawm los thiab li tej laus qhia kuv ces tsuas hais txog li no xwb. Es leej twg ho paub ntau dua, ho hais tau ntxaws dua yog dua los ho muab qhia rau qhov no peb sawv daws kawm. Es qhov no kuv tsuas hais li kuv paub xwb, peb thov ua neej nyob ua phooj ywg nyob peb txhob sib thuam na, ua tsaug.